Napa otang bârâ' tèmor dâjâ lao', ya Allah, lakèna ta' tao. Di-budina pas sè binè' nèka maèlang, san maèlang sè lakè' posang, sarè adâ' emma. Ya Allah, Dinda. Ada di mana, Dinda? Dinda naraja otang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, secara khusus sè ampon aparèng bhâbhulângan hikmah dâ' abdhina ajunan Kyai Yasir Arafat, sè malar moghâ beliau terrosa sehat, lanjhâng omor, kaulâ ajunan malar moghâ kabâgiyân barokana. Sè molja pangasuh, ta' peddhâng, Pondhuk Pesantren Nurul Ihsan. Salèrana sè molja Kyai Yusuf, èngghi, beserta sadhâjâ keluarga dhâlem. Sè molja ka'dinto kalerressan hadir, la-bhâlâna binè kaulâ. Ka'dinto insyaallah dhu popo bân binè dhân kaulâ, Lora Sibaweh Mas'ud. Malar moghâ jhughân sehat. Sè molja Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur. Sè molja segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Haflatul Imtihan dan Wisuda Amsilati di Pondok Pesantren Nurul Ihsan. Sadhâjâ hadirin hadirat muslimin wal muslimat, santrè lakè', santrè binè', rahimakumullah. Sobung sè patot kaulâ ajunan ucapkan. È sore mangkèn angèng talafut alhamdulillahi rabbil alamin. Karna è sèyang mangkèn ampon acampor sore, karna ampon pokol 3, kaulâ ajunan ghi' bisa nerrossaghi sèttong rangkaian acara Haflatul Imtihan dan Wisuda Purna Siswa. Sè malar moghâ kaulâ ajunan mèlowa barokah, bânnya'a manfaat, bân malar moghâ to-potona kaulâ ajunan dhâddhi orèng saè dhunnya akhèrat. Ampon ta' nya'-bânnya'a, to the point. Tako' ta' abhâjâng asar. Apaan sè lanjhâng, yu? Ma' malolo mèkkèr lanjhâng malolo. Pandâ' la, yu. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghin, Ketika mengingat tentang lembaga pendidikan atau pondok pesantren, ka'dinto para rabu kaulâ bân ajunan mengenal pondok pesantren di Indonesia itu sejak zaman Wali Songo, èngghi kan? Pokokna la èngghi jhâ' rèng padâ ta' kajâpo. Di Indonesia, konon katanya begitu. Ya, kaulâ ta' kajâpo kèya. Kenapa harus diasramakan? Kenapa harus dipondokkan? Ya, alasanna ka'dinto sè cè' peddhângnga ka mata èngghi ka'dinto, lembaga pendidikan itu kalau diasramakan lebih efektif mengontrol anak. Tapi kalau tidak diasramakan, lepas dari sekolah, keluar dari sekolah, guru itu sudah tidak ada interaksi dengan murid. Torè, mon ta' parcajâ. Embiyan pottrana nèka pasakola, pas ta' èpamondhuk. Èbâlâi neng sakola'anna, molè èrosak bân è romana. Bhender? Bhender napa bhunten? Iyâ, cocok. Nèka para rabu, jhâ' rèng sè mondhuk dhibi' bhâi. Bulân Sabâl maso' pondhuk, bulân Molod palèmanan pondhuk. Palèmanna 10 arè, neng è pondhuk 6 bulân, Sabâl takèpè', mayu' ca' Madhurâ'ân bhâi. Sabâl takèpè' rè rajâ, Sora, Sapar, Molod. 6 bulân, bâdâ è pondhuk 6 bulân. Molè 10 arè, sè 10 arè ngarosak ka sè 6 bulân. Bhender. Sè cè' santa'an ngarosak ka kaulâ bân panjhennengngan, dâ' polè HP. Karna rata-rata mangkèn na'-kana' ka'dinto sè ta' pernah èpondhuk bânnè kèng kerrong ka eppa'an, bânnè kèng kerrong ka embu'en, tapè kerrong ka HP. Betul? Jadi, na'-kana' ka'dinto tidak betah di pondok gara-gara HP. Nèka santrè èngghi. Neggu' HP nè. Santrè, rè. Tapè orèng pas ngoca' sapanèka, "Apa bisa, Kiai? Apa bisa, Ustaz? Anak-anak itu lepas dari HP?" Sulit. Walaupun bisa, tapi sulit. Kenapa? Kadhâng ta' mellèaghi bân eppa'an bân embu'en, sangona long-polong mellè HP. Mellè HP. Padahal para rabu, kaulâ bân sampèyan nèka sè patot èkangastètè, HP nèka manfaatta rajâ. Tapè HP ka'dinto modharatta, iyâ rajâ. Jhâ' la manfaatta rajâ. Padâ bân orèng para rabu pas tèngghi dârâjhâddhâ, iyâ tèngghi kèya cobâna. Enjâ' rèng compo', iyâ mon rajâ jeddhingnga, iyâ rajâ kèya bucerrèna. Iyâ bâdâ dâ' bucerrèna, kèng ta' èangghuy sakalè. Padâ bân orèng mobil rè dâ' remma mon terro serra'a dâri bensin. Jhâ' angghuy. Iyâ mon èangghuy, iyâ pagghun lowang. Mangkèn nèka jâèpon Pertamax ampon kodhu bellè kowa, karna Pertalite ampon ngangghuy barcode mangkèn. Dhâddhi, mon mellèya Pertalite mangkèn ngangghuy barcode. Mangkèn nèka kodhu Pertamax. Pas ngoca', "Uh, bârâmma, yâ? Arè pas ongghâ, arè pas bârâmma, yâ?" Iyâ jhâ' pagghun mellè rè. Molaè bilân empèyan para rabu bensin ongghâ, bensin ongghâ sossa, iyâ kowat rè mellè. Bherrâs ongghâ, bherrâs ongghâ, bherrâs ongghâ, iyâ pagghun kowat rè mellè. Sè lebur napa para rabu? Cabbhi. Kadhâng la modâ, dâ' la co'-bucco'. Larang, mangkèn bârâmpan larang, iyâ mellè rè. Iyâ dâ' remma. Mon pas ayam pedas rowa dâ' cabbhina. Rèng dinna' kennengnganna ayam pedas. Ayam manis. Iyâ, betul. Èngghi. Iyâ, kodhu mellè. Jhâ' nyaman la ayam pedas. Masa' pas èpadhâddhi ayam manis? Jhâ' pedas bân manis. Kan jhâu. Iyâ, Kè Yasir Arafat manis, Musleh pedas. Kan dâ' iyâ. Bukan manis Kè Yasir Arafat, jhâ' ngodâ'ân. Arasopan potè, Musleh kalambhiyân celleng peddhis. Allahu Akbar. Nèka mangkèn. Hati-hati dan waspada. Lah, kita ini bagaimana selaku orang tua di zaman yang seperti saat ini, tahun 2024, fungsi kontrol ditingkatkan. Jangan terlalu santai. Mon bilân ghulâ bân sampèyan in-maènan apa, dhu, jhâ' lèker. Mon andi' pèssè. Mon ta' andi' pèssè apa? Tana èkemmè pas èghâbây jhân-jhâjhânan. Lah, mon sè aghellâ' rè towa padâ bân engko' rè, la. Berarti ada ya. Sip, senasib dan semasa. Kemmè. Ghulâ mon enga' ka ghânèka. Ya Allah. Tana èkemmè èghâbây jhân-jhâjhânan. La ilaha illallah. Mon jaga. Mon binè'an ta' kèra, akemmè ra. Apa mon lakè'an, ya Allah, ètalon-talaghi nè. Mon binè'an, amaèn wal-juwalan. Majâr ngangghuy dâun, nyoso' ngangghuy dâun. Tèna jhâ' ghir-ghighiri, jhâ' lebur-leburna pèssè rowa, Ka'. Karna wal-juwal malolo, makè apa èjuwal? Makè apa èjuwal? Dhu jhâ' horden bâdâ rèng nabâr èjuwal. Horden. Horden lo bâdâ è attas lo. Bâdâ rèng nabâr. Èjuwal. Wong sè lakè' wa ngoca', "Dâ'emma horden?" Bâdâ rèng mellè ko'. Bur-leburna la, Ka'. Dâri sakèng leburna wal-juwal makè tadâ' rèng nabâr, kabâlâ bâdâ rèng nabâr. Bâdâ, bâdâ, kan? Sip. Kadhâng sampè' apa sompa. Arè dâ' hasèlla. Ta' cokop ka kolakna. Padahal hasèlla hasèl. Èkarojhâk sumpah palsu itu. Betul? Mangkana mangkèn nèka para rabu bânnya' orèng apa sompa, tapi sebenarnya itu tidak ada wujud nyata. Janji bânnya', wujud tidak ada. Mon ghi' ta' dhâddhi, kabbhi sè èjanjiyaghi, san dhâddhi, dâ' apa? Lakè binè jârèya. Kan padâ apa san la dhâddhi? Huh, mon ghi' ta' dhâddhi jhâ' kabbhi. Mellè emmas. Yah. Mellè emmas. San la dhâddhi mènta emmas, Pak. Iyâ, Mas Durrahman. Jhâ' no-mano kanca kongkowan. Èngghi. Jadi mangkèn panèka para rabu, masya Allah, mon sè anyama sompa. Aduh. Marèngès. Orèng atang-otang polè mangkèn. Ya Allah, jhâ' pasaktèyan bân Ma' Lampir èlang, Pak. Saktèyan bân Ma' Lampir. Ma' Lampir rowa la saktè. Ghi' saktèyan rèng andi' otang rowa. Èlang, Pak. Jhâ' la dâ' emma la. San la ètemmo, èkerrasèn, malemmes, Pak. Patè'na bi' ko' bân. Iyâ la, tè' patè'na. Èpatè'na dâ' remma mon la lemmes. Dinah kaulâ ta' bânta tèngghi-tèngghi, ta' bânta sè mabâ-mabâ bhâi. Napa jhâ' rèng rè bânnè wali santri kabbhi? Mon pas wali santri kabbhi kan nèka bârâmpa santrèna? Bârâmpa èbu, Pak. Dhâddhi kaulâ bânta sè masyarakat bhâi. Ayo, otang ta' majâr. Din, ma' sampèyan pas ngoca', "Ma' dâ' iyâ, Kèyaè, ma' ngonjhâng." Mon sè ilmiah kan la lastarè ghi' buru, kabbhi pon, lastarè pon buru kakè. Dhâddhi kaulâ ngala' sè nyang-arnyang ghuru bhâi. Andi' otang ma' yu majâr. Bhender? Halo. Embiyan dâ' remma mon pas transaksi jual belinya nèka tidak diridhoi oleh Allah. Dan tidak diridhoi oleh Allah. Tidak diridhoi oleh Allah, berarti ghânèka kan korang bhâghus. San korang bhâghus bi' sampèyan èdhâ'ârraghi ka pottrana sè ngajhi, sè mondhuk, sè asakola, èsoro manfaat èlmona. Ya ta' bisa. Ta' bisa, Nèng, nonsen. Omong kosong. Kalam fadhi. Pesan orèng, "Loh, kok bisa? Ma' dhâddhi manfaat. Jhâ' dhâghingnga sè tombu dhâri bhârâng haram, itu lebih api neraka yang berhak untuk memakannya. Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Ada lah. Cukup mi ban mon tadi, Pak. Udah tak bentang mulu-mulu. Kenapa? Mohon maaf loh, Pak, Bu. Kita itu kalau menginginkan ada anak yang saleh, salihah, tidak bisa kalau tidak diawali. Orang tuanya harus memperbaiki diri. Ta' bisa. Mon bungkana la salbut, masa' pahabuwâ' adâi. Mon bungkana salbut, masa' pahabuwâ'. È dâlem la bucco' bungkana, ya èlang makè buwâna. Bhender? Mandhâr na' potona orèng saè kabbhi. Bân bâ'-abâ'ân bisa memperbaiki diri. Amin. Bagus. Amin ghâllu. Mo-temmo lagghu' du malem. Amin ghâllu. Saya mau melogikakan apa yang saya jelaskan. Mau merasionalkan. Begini, saudara-saudara. Sih, mana daerah ngantang bak serius ya lah. Ngghi, buru kan kembangan jhâ' sakèng silat, wah. Arè jurus ya. Begini, saudara-saudara. Anak itu adalah seseorang yang paling dahsyat ketika merekam tingkah laku orang tua. Apa HP? Napa kamerana? Nèka coba virus lobâr. Ngèdhing mècè' bhâi du katondu dâ' iro, lobâr la. Tapè mènabi memori di otak, otak anak yang melihat ke tingkah laku orang tuanya sejak kecil dan kecerdasan anak yang ketika kecil itu luar biasa, kemudian ada di memorinya. Dan itu nanti ketika dia sudah dewasa, direview kembali itu. Bân tèngka ghuli neppa'na bân embu'en ka'dissa', èpoter polè ka'dissa'. Recordingnya sejak kecil itu loh. Aku èpoter polè, èsetel, persis bân eppa'na. Jadi, bila mana kita menyaksikan, anu, menyaksikan anak kita, ma' dâ' iyâ tang ana'. Ta' osa tanya'aghi, jâ. Engko' dâ' iyâ lambâ'. Ikuti cerita saya berikut ini. Beberapa tahun yang lalu, pada bulan Ramadan, kaulâ nèka ana' kaulâ sè nomer duwâ' ghi' kènè'. Mangkèn la para' kabina. Kan beberapa tahun berarti. Oh, bânnya'an koyo. Beberapa tahun yang lalu, nèka polana ta' èjâgâin sè asaora. Jâ' ghi' kènè', ta' èbâghi bi' kaulâ, kènè' ghâllu tako' ta' kowat. Bi' kaulâ ngoca' ka nè'-binè', "La, la, jâgâ la, Dina. Kènè' apasa'a. Jâ' ghi' kènè' apasa'a. La, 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 jâ' tolong." Wah, ngambul, kè. Ngambul talèbât. Lebur pangambulla. Napa? Kalambhina kaulâ bân binè nèko, ya, anu, èghujur. Èkala' dâri anu, ko, lemari, ghujur pas èwang-buwang. Sè anyama, ponapa, kasor kassa', èlik-bâlik sènè. Cermet kaulâ pegghel. Rèng seppo binè kaulâ neng è Jatisari ghi' odi', nelpon kaulâ ghi' lambâ' bânnè telpon, telpon bânnè rèya, lu-haluro, krining, dâ' iyâ rowa. Telpon rumah masih 0331. Kalau di rumah saya kan 0324, Pamekasan itu, 0331. Jadi, ada telpon dari 0324. Apal kok. Wis, telpon. Pas ghun madhâbu sènè, "Apa ko' ya atana' ma' pon telponan?" Can embu' ghulâ. Kompoyya ngamok, Bu'. Arapa? Huh, kalambhi kassa' èpatoron kabbhi. Sanyemma salèmot la roso, abu, ètal-ontallaghi. Arapa jârèya? Polana ta' èjâgâina saor. Napa can embu' ghulâ? Ta' la bâ'en bilân jârèya. Aduh. Arè serangan balik menoho' rè can ghulâ. Kan rambutan è adâ'na roma sampè' engko' ta' andi' rambutan ro la satèya. Arè ta' rèng ghârâ-ghârâ èdhâbu bâ'en bilân. Polana bâ'en ta' èjâgâi sè asaora. Iyâ la dinah terron ka ana'na jârèya. Bânnè è alem, bâh, menoho'. Jadi apa yang pernah kita lakukan, perhatian, pasti nanti kita akan dilakukan oleh anak-anak kita. Repot la. Dhâremma rèya. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "Idza taba aslul mar'i tabat furu'uhu." Bilâ rèng seppona nèka mabhâghus, bhâghus tèngka ghulina, tabat furu'uhu, bhâghus to-potona. Dhâddhi, mon terro bhâghus sampèyan, tohor. Bismillah. Mulai memperbaiki diri. Mandhâr bisa'a. Mandhâr bisa'a. Kita yang penting punya kemauan, insya Allah akan dituntun dan diberi kekuatan oleh Allah. Bisa memperbaiki diri. Mangkana kalimat anfusakum. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hei orang-orang yang beriman, jaga diri kalian, jaga keluarga kalian dari api neraka. Jaga diri kalian, jaga keluarga kalian. Kenapa diri kalian disebut pertama kali, kok bukan keluarga? Artinya apa? Jâgâ bân dhibi' ghâllu. Jhâ' jâgâ'ân keluargana, dhin dhibi' ghâllu jâgâ. Pabhâghus dhin dhibi' ghâllu. Keluargana bhâkal noro', insyaallah. Terutama ini yang senasib dengan saya, bagian grup nèka, sebelah nèka, kiri mon ka empèyan, kanan mon ka ghulâ. Jadi, jhâ' ghighir, jhâ' rèng ta' anu, pangadhebbhâ ta' padâ. Padâ bân ghulâ nolès ennem, sembilan can sampèyan, ennem can ghulâ. Kan èngghi, kan? Nèka makè katokar ta' kèra endâ', to. Ghulâ nolès ennem. Empèyan ngoca', "Ndak bisa, Ustaz. Sembilan ini." Enam. Sembilan. Enam, èko. Arapa ma' bhidhâ? Iyâ laèn kennengngan, Ka'. Jhâ' sakèng sè kassa' noro' ghulâ entar ka kanto, enam. Jhâ' sakèng ghulâ ka kassa', sembilan. Berarti perbedaan pendapat itu kenapa kok sampai terjadi? Ya karena lain tempat, lain orang, berarti lain pandangan. Andaikan salah satunya mengalah, berada di tempat orang yang berbeda, maka insya Allah nanti akan sama pandangannya. Maka jangan pernah antipati terhadap perbedaan, tapi carilah sisi persatuan. Sekali lagi, jangan pernah antipati terhadap perbedaan, tapi carilah sisi persamaan. Laki perempuan beda. Tapi bagaimana cara disatukan? Cari sisi persamaan. Bila berbicara tentang sisi kemanusiaan, pasti antara laki-laki dan perempuan sama saja rasanya. Contoh, can rèng lakè' jâgâ perasaan, makè rèng binè' pas ghun ngoca' jâgâ perasaan, nèka sisi kemanusiaan. Can rèng lakè' sènga' jhâ' ngis-bengngis, jhâ' sar-kasar ka orèng, can rèng binè' pagghun jhâ' sar-kasar ka orèng. Itu berarti sisi persamaan. Yâ, mon pas ghulâ bân sampèyan dhâri perbedaan diperuncing, engko' rèya lakè', can sè binè', bâ engko' binè'. Apa? Lakè' binè' salang pacenthar, rè, Pa'. Salang antem. Engko' lakè', mon bâ'na lakè', engko' binè'. Yâ engko' lakè', bilâ sè marè rèya? Ngartè? Ghulâ akabin ka Madhurâ. Ghulâ akabin ka Madhurâ. Ghulâ kan orèng Jember kan, orèng Jatisari Jenggawah. Ghulâ nèka asli. Asli ghulâ nèka. Lidah ghulâ nèka sudah tidak familiar dengan ketika makan di makanan di Madura kassa'. Contoh, di sana itu senengnya daging, karena memang jarang sayur. Ta' patè bâdâ mon sayur kassa', jhâ' ta' patè subur. Jatisari, sayur malolo, ta' lem ta' patè tatemmo bân daging. Jhâ' malarat sandiya pèssè. Bilân mon satèya enjâ' la. Ghi' ghulâ, masih saya. Taon 80-an. Sè terro ngakana satè, usaha bâdâ parlo. Emmon. Bhender, bhender, ghi, bhender, ghi. Ya, berarti padâ pèkkèran, berarti padâ. Padâ berarti. Bhender, ghi? Dhâddhi sè èkakan ghulâ molaè lambâ', dâ' polè la. Sayur, tempe, tahu. Hah? Sambel. Wes la, jârèya malolo. Dâpa' ka kassa', dâpa' ka Madhurâ, adâ' sayur. Èberri' sayur, ta' patè endâ'. Èberri' kotase, ta' patè endâ'. Sè endâ', daging. Ghulâ sè ka daging ta' patè, bânnè ta' berminat, ta' biyasa, èberdhisa. Tapi ini kalau tetap ini mempertahankan diri, engko' kodhu sayur. Sè dhisa, engko' kodhu daging. Bilâ sè tatemmowa? Akhirnya apa? Saya belajar makanan Madura, istri saya belajar makanan sè bâdâ neng è kanto, di budina nyettong pas. Ya, begitu. Mon sampèyan paddhâng madheddheng ta' bisa. Can wali santri kiai kodhu dâ' iyâ. Yâ pon kiai, wali santri kodhu sanèka. Ellu, mayu, mayu, mayu. Sè kiai padâ kodhu tao perasaanna. Arè mungkin dâri sayangnga ka ana'na nga' rèya. Sè nga' ghânèka kèya, sè wali santri kodhu tao. Arè mungkin ana'na engko' èberri' aturan ketat malè ta' meller. Dhâddhi kodhu tao. Satu sisi kodhu bâdâ neng posisina kiai, satu sisi sè kiai bâdâ posisina wali santri. Dhâddhi dhâng-kadhâng tidak boleh pulang, tapi karena kebijakan kiai boleh pulang. Anapa? Iyâ, mon pas teppa' ka tang ana' dâ' remma ngarè. Kan begitu. Ngerti, Man? Jelas, Man? Allahumma shalli ala Muhammad. Oke. Torè, nèka panas nèser sampèyan. Èngghi, kakantowan, yu. Dâ' remma ca'an panas. Iyâ, èpacellep ta' endâ', iyâ. Èngghi, mon ghânèka sampèyan, Bu. Ghâjâ sè apaè-kapaè. Nyamanan lakè'an, ma' sèpa' posisina lakè'an. Jhâ' mennang ongghuwân. Tèh. Hei, rèngaghin. Kaulâ bân sampèyan nèka, selaku orèng lakè', kaulâ bân sampèyan nèka ghellâ' non, sebagai pimpinan keluarga, ayo harus hati-hati. Sè èabâs nèka kaulâ bân sampèyan. Karena rata-rata, rata-rata, ana' bân embu' nèka padâ rabu, bânnya' ta' patè bângal mengambil keputusan, marè ngabâlâ ka eppa'na. Kan begitu, kan? Marè ngabâlâ ka eppa'na. Berarti kan eppa' nèka berarti pengambil kebijakan dan pengambil keputusan. Ma' matè, iyâ, rèya. Halo? Halo? Ha, ha. Arapa, yu? Tes, tes. Huh, katondhâ'i. Pajhât nyamanan sè bâdâ kabel, kè. Arapa? Ghi' asambung. Makè mbiyan nèka la alam la modern. Èngghi kan? Pas ta' ngangghuyâ kabel, ta' patè asambung. Adâ' baterena, arowa wat-watan ko, Pa. Dhâddhi makè ka ghuru sanèka, modern ta' modern, dhâr bâdâ kabel sè bisa asambung bân ghuru. Oke. Makè online malolo mbiyan, online, online, online. Mon ka ghuru, kodhu bâdâ offline. Jhâ' Fatihah malolo, acabis secara fisik polè. Èngghi, kan? Jhâ' Fatihah malolo. Fatihah ka ghuru, bagus. Mendoakan guru, bagus. Tapi acabis secara fisik ghâllu ka ghuru. Dâremma, dâremma. Setuju? Yâ rèla, ollè nemmik. Dhâddhi makè mik bâdâ pelajaran. La nemmo bhâi. Lebur kadhâng-kadhâng. La bârâmpa mennit la? 30. Ala, la, la, 30. Ghuna bahas mik. Leng, leng, leng. Arè kita ghi' bânnè pentol mik. Wis. Kaulâ mator ka panjhennengngan, terutama kepala keluarga, eppa' bân embu', eppa', eppa' nè. Embu' selera. Embiyan nè, kepala keluarga, ngastètè. Embiyan sala mengambil kebijakan, rosak makè na' potona. Dâremma, Kè? Mayu mon ta' parcajâ. Tarè', tarè'. Empèyan eppa'an nèka selaku eppa', Musleh selaku eppa'. Ana' nèka bâdâ tadâ' lè ta' nya-tanya'aghi. Salah mengambil kebijakan, ghâni. Ghânèka mon terros, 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 terros nga' nèka, di-budina ana' rang-rang molè. Paghâbây geng, geng, rang-rang, molè. San-posan ghu-lagghu èkabhutowanan, dâmma la tanganna ro, dâmma kacong, salan dhibi' bilân ma' ta' nya-tanya'aghi. Mangkana mon mantan anyar, lalakong, saling bertanya. Malè ghu-lagghu lebur saling bertanya. Di-budina kan ngastètè, "La, la, ko' tako' ètanya'aghi." Kan dâ' nèka. Mon ta' nya-tanya'aghi, ya tadâ'. Makè la ka'-cekka' bâdâ è dimma ro. Jhâ' pas cekka' terros, pas pelengngenna. Ya, masa ta' ngartè jhâ' la padâ seppo. Kan sesama bis kota dilarang saling mendahului. Èngghi kan? Ayo kepala keluarga, apa kèng ta' langkong jhughân kepala keluarga nèka sebagai pimpinan. Baik tidak baiknya kepala keluarga itu terletak dari dukungan rakyat-rakyatnya. Sapa rakyat? Binèna bân ana'. Rèng lakè' nèka sulit sè ngèco'a mon ta' èpèntaè rèng-sabhârâng bân binèna. Lerres, Pak? Èngghi, mon èpèntaè rèng-sabhârâng dâlla ta' mampu, makè dhin tatangghâna patoros. Bhunten, saporana nèka, enten saporana. Ongghuwân polè. Kèng mon sabinè bâ ngoca' sanèka, "Dhigghâl, Ka', empèyan makè ta' èkoca' soghi. Pasabbhâr, sè pentèng halal barokah." Adâ' ta' kèra ngèco' jâ. Iyâ, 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 iyâ. Bân ta' lè-mellè apa? Bhunten, mon jhâ' tadâ'. Mon bâdâ ta' napa. Nyaman, nè. Ana'na sanèka kèya. Ta' mellèya sepèda, Cong. Dhu, dhigghâl empèyan mellas. Dhigghâl ghulâ makè ta' mellè sepèda. Napa? Wuh, lebur mon dâ' iyâ. Mon samangkèn na'-ana' mon masalah sepèda, mellèyaghi ko'. Mon ta' mellèyaghi, mellèyaghi, mon ta' ondur marèn ko' iyâ. Mara jhâ' mellèyaghi, mèngghâddhâ ko'. Ya, dâpan makè pèssèna sapè ros-toros. Bhender? Wah. Aro berarti kejadian, lo. Èngghi, ghi. Kejadian, lo, berarti, lo. Mon satu waktu lagi, wah, itu. Kejadian, lo, berarti. Betul, betul berarti, ya. Jadi, jhâ' sakèng kuis, ro, survei membuktikan. Jadi, shalahul ummah bi shalahil a'immah, wa shalahul a'immah bi shalahil ummah. Ra'yat nèka bhâghus ta' bhâghus, napa jân pimpinna, napa jân pimpinna, kèng pimpinan nèka bhâghus ta' bhâghus, ya apa jân ra'yatta. Ana' bân binè bhâghus ta' bhâghus, apa jân eppa'en. Kèng eppa' nèka bhâghus ta' bhâghus, apa jân binèna, apa jân ana'en. Cengngeng, Kèyaè, cengngeng. Èngghi, anu, cengngeng. Dhigghâl ghi' beccè'a, Kèyaè. Mèlè saè angghuyna dhâggi'. Adhu, jhâ' bânnya' mangkèn nèka atang-otang è lowar ta' ngabâlâ ka lakèna. La pas otang bârâ' tèmor dâjâ lao', ya Allah, lakèna ta' tao. Ya Allah, dâ' emma', Cong. Ta' tao. Lakèna ta' tao. Ambu, Ibu. Eh, Mbak, ambu, ambu. Eh, lè ta' gundul. Di-budina pas sè binè' nèka maèlang, san maèlang sè lakè' posang, sarèya dâ' emma. Ya Allah, Dinda. Ada di mana, Dinda? Dinda naraja otak. Dinda, dâ' emma bân Dinda. Duh, kor la bâdâ apa nangghâ arèsan, nangghâ arèsan, nangghâ arèsan. Pèssèna arèsanna èangghuy. Èlang, Pak. Èlang, Pak. Ya Allah, pas ètemmo bân lakèna, "Mayu, Lè', molè." "Enjâ'," èkowa. "Arapa ko' èbâng-tabâng bân orèng? Aotang bârâmpa bân, Lè'?" èkowa. "80 juta è lowar la," èkowa. "Dhu, ya Allah, dâ' emma', elu." Bhender berarti rèya. Bhender ghi. Ya, mayu terrossaghi sakalè. Ya, jhâ' la bhender. 80 juta. Dhu, dâ' remma, Lè', apa sè èjhuwâlâ èkowa? Pangoca', ya, kemma rèng bân rèng lakè'. Masa' ta' andi' akal, Lè', bân, ta' andi' kakowadhân. Adâ' lakèna la sè ghâbây tempowan. Tempowan posang sè lakè'. Nyarè dâ' emma' ko', Bang. Ya, ngèco' jiyâ, Bang. Ngèco'. Adâ' remma, Cang. Ajhur, ajhur. Bânnè ghun ajhur, pèpè'. Adâ' sepèda neng-neng ro èlang. Èjhuwâl. Adâ' STN-an ro. Ya adâ', Pak. Ètemmo bân polsek, mondhuk, Pak. Mondhuk è polsek, Pak. Adâ' apa neng dâ'? Sè binè' lèbâng-tabâng otang, sè lakè' mondhuk. Èdingngaghi. Bismillah. Apa saja, kalau kita mau melakukan sesuatu, kalau sudah di luar kemampuan kita, jangan pernah dipaksakan. Ta' dhugghâ, Neng, ta' dhugghâ. Jhâ' sa'-maksa'aghi kalakowan sè ta' mampu, ta' dhugghâ. Èngghi. Mangkana mon ta-mènta ka Allah pas ghi' ta' èberri' mangkèn ghâruwa, jhâ' maksa, jhâ'. Kèng berarti ghi' bânnè bâjâna, jhâ' pas nyam-ngaranyam rowa. Ko' korang apa rèya? Encan soro pancèng di sedekah la marè. Iku kan la marè. Ko' ma' ghi' ta' tekka, jhâ' maksa jârèya berarti kèng ghi' ta' èberri' kemampuan bân Allah. Ella jârèya. Betul? Èdingngaghi, wurudul imdad ala qadril isti'dad. Datangnya pertolongan itu menurut kemampuan dia, itu siap apa ndak, gitu loh. Apa ndak boleh, Ustaz, kita berdoa kepada Allah yang banyak? Monggo, silakan. Kèng, tapè ghulâ bân sampèyan, mon perpan kita èberri', dinah ghulâ bân sampèyan jhâ' ghighir. Berarti kita masih belum dianggap mampu. Allah. Lessa kèkèr-pèkèr. San la anapso cè' tèngghina, pas ternyata sè tekka hajhât bânnè abâ', pas mosona sè tekka hajhât, ya jhân bârâ. Oh, ya Allah. Ayolah. Kala' tai-santai bhâi, lo. Enjoy, ro. Pikiran kita tolong jangan terlalu dilelahkan oleh pikiran-pikiran yang sampah-sampah kehidupan itu. Contohnya apa? Terlalu mengatur-atur hidup. Karena kita hidup pada saat ini itu bukan hasil dari aturan kita, tapi hasil dari aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghulâ sampè' mangkèn nèka, sampè' mangkèn. Ghulâ ghi' ta' parcajâ ghulâ. Kok ma' pas dhâddhi tokang pidato, can ghulâ. Èngghi, Neng. Wong saya bukan siapa-siapa. Èlmo pas-pasan. Pas-pasan ghulâ èlmona. Ma' onèng man makalowar. Jhâ' lalakonna sabiyasa. Makalowar hadis, mongkana, iyâ pola lalakon. Padâ bân sampèyan ngarè' ghuru makè meddhem ta' ècapo' tanangnga. Jhâ' la biyasa. Èngghi, bukan karena alim saya itu, tapi karena saya sudah biasa. Sampè' mangkèn ghulâ dhâddhi tokang pidato nè memang sudah la èbâghi'in bân Allah. Iyâ, mayu, bismillah. Sami sareng panjhennengngan, sadhâjâ sè hadir ka'dinto. Panjhennengngan nèka dhâddhi napa samangkèn? Panjhennengngan dhâddhi napa samangkèn nèka? Itu bukan aturan panjhennengngan, tapi aturan Allah. Arih nafsaka minat tadbir. Istirahatkan dirimu itu dari mengatur-ngatur hidup. Karena yang mengatur sudah ada. Siapa yang mengatur? Allah. Allah. Oke. Ampon. Bârâmma? La malem, ghi. Enten ta' bhâjâng asar sampèyan nèka. Ollè bârâmpa, Lèng? La, sapa koca' kol 3 rowa kana? Berarti bâk abit sè abhâjâng ngarèna. Enjâ' tempon torè, pon, 10 mennit aghi' pas ghulâ torona. Ella, Jhâ' engko' la ghellâ' sè dâteng ma' ta' dhuli pongghâ, yu. Yâ, mon bâ'ân. Pas nyala'aghi engko'. Ella, jhâ' ghighir, jhâ'. Bu jhâ' kèyaè ghellâ' kèya sè Arafat padâ ta' dâpa' sajjhâm. Ma' bângko, ma' bângko padâ, mon ghellâ' kèyaè ta' ghighir, engko' èghighiri orèng dâri. Orèng apa rèya? Ta' adil sakalè, bân. Yu, engko', yu. Mara kenèser. Terros. 10 mennit. Kaulâ mator ka panjhennengngan. Lah, lembaga pendidikan nga' nèka mangkèn nèka. Nèka. Nyamana ponapa pesantren apa? Nurul Ihsan, wisuda Amsilati yang kedua. Kaulâ matora. Nèka mangkèn Ustadz Yusuf iki. Mangkèn Ustadz Yusuf nèka sudah merelakan dirinya untuk mengabdikan dirinya mendidik potra-potrèn sampèyan. Ya, alhamdulillah, bâdâ. Kèng kaulâ matora. Sakalèyan aghi' kaulâ matora. Pondhuk otabâ lembaga pendidikan makè pidatowan nèka lebbi penting sè ngèdingngaghi tèmbhâng sè morok. Mayu mon ta' parcajâ. Kaulâ mon ta' entar mangkèn nèka ta' entar, empèyan karè nyandhâk kèyaè bânnya' kanto. Kaulâ udur umpama. Ta' rèng karè nyandhâk empèyan, bâdâ Kè Hanani. Kan èngghi kan? Ghi' buru bâdâ Kè Yasir Arafat. Mon kaulâ ghi' ta' entar. Kèng mon pas sè ngèdingngaghi ta' entar, nyarè dâ'emma. Torè, nyarè dâ'emma. Èngghi kan? Mon ghun kaulâ ta' entar, napa jhâ' ghun Musleh? Penceramah bânnya', karè nyandhâk ghun. Ollè yang-sèyang, jhâ', malarat onjhângan yang-sèyang. Sè bânnya' lem-malem. Kosong pagghun, Kèyaè. Codhâk, Pak. Bisa, Yun. Bisa. Mon tadâ' rèya. Tadâ' sè ngèdingngaghi, yâ. Masa entar ka roma? Bisa entar. Duh, anang ghâlâ'â ghulâ. Guh, ghulâ neng arè'a. Nèka pidatoan. Makè madrasah. Mon ghun dâ' ghuruna. Huh, bânnya' ghuru mangkèn. Lulusan pesantren bânnya', lulusan pendidikan tinggi bânnya'. Bânnya'. Dâ' madrasah nèka, sabâjâ dân roma bisa. La amparèn terpal, bisa. Sabâjâ langghâr bisa. Kè mon dâ' morèd dâ' emma. Ayo. Ayo. Bener, bener, bener. Pesantren jhughân sapanèka. Mon ghun tadâ' kèyaèna, wah, bâdâ. Marabu rè anu ra, ka'dinto vakum pondhuk ra. È compo', è Jatisari, kan è ka'dissa' bâdâ pondhuk pesantren Jalaluddin Ar-Rumi, kan? Anu, Kèyaè Doktor Kèyaè Haji Ahmad Maltuf Siroj. È ka'dissa' ta' mampu, ta' mampu, bhunten, rèng pesantren. Kèyaè, rabu, alèngghi ka'dissa'. Èjâriyâ'aghin ka kèyaè. Wah, bâdâ mangkèn. Pesantren rajâ mangkèn, pon. Pesantren 300 langkong. Èngghi. Doktor Kèyaè Haji Ahmad Maltuf Siroj. Dâri Tanjung, dâri Nurul Jadid ka Gas. Mon ghun tadâ' kèyaèna, ghâmpang. Kor, iyâ, kor bâdâ santrèn. Iyâ, mon tadâ' santrèn, dâ' emma. Bhender? Enjâ' rèng bâdâ santrèna ghi' nyè-nganyè. Bân mon dâ' iyâ bân bengkota èpongghâ bân ngallèya. Bân mon dâ' iyâ bengko apa ambuwâ? Ambuwâ. Yâ, sakola'an bânnya' bânnè dinna' malolo. Arè, nyè-nganyè. Bhender, maso' akal. Iyâ, pondhuk kanto mon terro ajhâlâna, ayo tètèpaghi pottrana. Sanèka. Bânnè nètèpaghi ghuru. Mon ghuru bânnya', kèng mon pottra malarat nè. Yâ, sè ghi' bisa ngandung, mayu ngandung polè. Arapa jhâ' bâdâ lakèna? Dhâggi'ân pas tètèpaghi ka madrasah, tètèpaghi ka lembaga pendidikan, insyaallah ka'dinto para rabu bhâkal ollè èlmo. San ollè èlmo, dhâggi' pas ro'om. Karna ana'na ka'dinto ampon maro'om, maka insyaallah rèng seppona jhughân noro' ro'om. Pabucco' empèyan, rèng towa nè, pasalbutin saja marèng towa. Kèng andi' ana' sè luar biasa. Ro'om nèng masyarakat, èbâca rèng towana, Ka', ro'om. Bâdâ bân bhuju', ghuru. Bhuju' itu la bhâghus. Kèng ternyata na' potona bânnya' dhâddhi rèng bhâghus, jhâ' nèpa ro'om bhuju'na. Terkenal. Allahumma shalli ala Muhammad. È Pamekasan, bâdâ bhuju' nyamana Kiai Isbat. Oh, Kiai Isbat. Molja panèka, ahli tapa. Yâ na' potona maro'om, yâ jhâ' ro'om Kiai Isbat. Sèra na' potona? Tabata, Banyuanyar. Èngghi. Temporan, Kemuning, Bulu Geddhing. La pas potona Kiai Isbat, yâ jhâ' ro'om Kiai Isbat. Sapanèka jhughân panjhennengngan rèng asli ka'dinto. Bânnè potona kiai panjhennengngan, bukan siapa-siapa panjhennengngan, tapè panjhennengngan siap mendidik pottrana, membiayai panjhennengngan ka pottra-pottrana, sabbhâr sampèyan mendidik pottrana, ètapaè bân sampèyan pottrana, sampè' pottrana ka'dinto jadi orang-orang hebat, maka sampèyan akan membentuk bani baru, ghu'-lagghu'. Baru sampèyan. Ki Abdullah Moloko, èngghi, Moloko. Almarhum. Bhuju'na di attas jhât ro'om jhât lakar. Sèra, Ju' Rabbâ nyamana. Syekh Abdurrahman Bhuju' Rabbâ. Bhuju' Rabbâ. To-potona bânnya', atau mon polana ta' andi' pottra, kèng mondhut pottra dâri anona, dâri familina. Pas akhèrra andi' pottra, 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 pottra. Yâ bhuju'na di attas ro'om. Pas bâdâ Ki Abdullah Yakin. Pas terros, pas ro'om ka attas. Syekhona Kholil bin Abdul Latif Bhângkalan. Bhuju'na jhât ro'om, jhât. Kiai Abdul Latif nèka jhât ro'om. Tapè na' potona ka'dinto bhâghus, mercusuar, hebat, luar biasa. Pas dhâddhi Syekhona Kholil. Ma' bânnè Syekh, ma' ghun Syekhona Kholil, jhâ' rèng Syekhona Kholil dhibi' wali, trè-santrèna jhughân padâ wali, adâ' jhân ro'om, Pak. Èsebbhut bân Fatihah. Fatihah èyatorraghi dâ' Syekhona Kholil bin Abdul Latif Bhângkalan. Adhu. Nah, torè. Mon terro ro'om sampèyan, na' potona. Bhâghus. Dina makè ta' andi' pèssè, jhi. Makè ta' andi' pèssè, ro, sè pentèng na'-ana' Darmulya kabbhi. Makè nya' pèssèna mon ana'na èkonè' polsek malolo ka kamma. Pamondhuk malolo. Dina mayu, ngo' ngèrèm ka Moloko tèmbhâng ngèrèm ka polsek jârèya. Mon ngèrèm ka Moloko kan bân Jum'at kèrèman, bhâghus ngèrèm ka polsek. Ayo tapaèn. Jhâ' malolo tapet, tapaèn. Tapa. Tapaèn kan pas tapaè nyaman. Tapa, riyadhah, riyadhah. Ayo, riyadhah. Demi anak-anak kita. Bismillah, mandhâr tekka hajhât. Empèyan lesso mangkèn, ghi? Orèng apa, rè? Jhâ' seju' molè ghellâ' pangoca' ta' lesso. Robot dhi bân yu. Ma' bisa ta' lesso jhâ' jiyâ ngonjhur bân yu. Lesso kan? Oh. Orèng dimma rèya? Empèyan nèka mon lesso, bi' ghulâ du'aaghiyâ, lessona nèka dhâr bâdâ manfaat, ana'na dhâddhi na' poto sè molja. Lesso empèyan? Dhâddhina ta' molja ana'na jâ. Lesso ta' lesso? Lesso ta' lesso? Mara apa bhender, ro? Empèyan mon lesso, lessona ghini du'aaghiyâ. Semoga anak-anak sampèyan dhâddhi na' poto sè saleh salehah. Barokah lessona empèyan mangkèn. Siap? Lesso ta' lesso? Mon lesso ko' torona. Nah, lambat la, Pak. Si, lebur kaulâ. Arè, ko' san la toron, jhâ' pas mendem, rè. Si. Berarti empèyan bânnya' sè wali. Anu, Pak. Iyâ, wali murid, yo. Bânnya' sè wali, dhâddhi molèya ghuru malè ta' panas, sampèyan pondhem, mènangka si. Jhâ' apa sè bâca rèng dinna' rè ta' iyâ. Hebat. Ta' ojhân rè, ko' sè arè bâdâ sè neggu' berarti. Biyasana mon ta' ojhân, pas kabbhi sè ngakowa. Teggu' nengko', ro. Sia. Mon terros, pas ngoca', molè ta' ètemmo orèng. Pas ètemmone orèng, ma' ojhân, ka rèng bâ'na sè neggu'. Aro sarang ghi' ojhân, ta' sarang banjir. Kaulâ andi' kanca bilân, ya Allah. Ngajhâr santrè binè' lambâ'. Santrè binè' ini atanya sanèka, "Ustaz, bagaimana caranya mengganti imam yang ketika sujud kentut?" Jadi kan imam kentut, kan berarti kan kodhu ghântè bân makmum. Bagaimana caranya, Ustaz? Apa langsung nyeruduk ke depan? Apa duduk dulu, bersimpuh, apa gimana? Ustaz ta' tao saya jawab. Jawabnya kèng cè' pènter. Oleh karena itu, kalau jadi imam jangan kentut. Ya, mungkin sapa tao mon ghuna jawab dâ' iyâ. Adah, lessa. Adâ' ghuru kala ka morèd. Ya Allah, enjâ' apa bâ na'-kana' asèp-sap ka. Dinah, mèlè tao. TPQ nga' rèya, yu, morèdda, yu. Soro ka bârâ' ka tèmor, soro ka tèmor ka bârâ'. Jangan ke barat, ya, kok. Ada apa di barat? Ya, lar moghâ sehat sadhâjâ. Lar moghâ lanjhâng omor. Malar moghâ ajunan terrosa dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Bi hurmatil Fatihah. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta' latèn ghulâ, Pa', Bu', ta' latèn. Kabbhi la tang santrè noro' kabbhi hadir ka pangajiyân, can ghulâ. Adâ' makaèn posang nyarè pickup. Mon sè buwâ, èbuwâ dâ' emma, jun, èbuwâ motorra ma' kaèna. Ta' cokop, ten. WA ka kèyaè ka'dinto ngaghungè pickup, ka'dinto santrè terro noro'aghi karna hadir ka pangajiyânna Kè Musleh, ca'èpon ghulâ. Alhamdulillah pas mangghi. Amin, Allahumma. Ter bânnya' rajâ barokah bân manfaatta. Kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sanajjân è sèyang arè samangkèn panèka pay-keppayan alias powanas, malar moghâ panassa abâ' panèka dhâddhiyâ kacelleppanna kaulâ sareng ajunan, paghi' è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Abâ' paghi' malar moghâ bisa apolong sareng beliau neng è sowarghâna Allah. Abâ' paghi' malar moghâ bisa along-polong sareng para ru-ghuru, sareng para ulama, tapè abâ' panèka jhât lakar kodhu tettep asambhung bân andi' ikatan sè kowat, ma'lè abâ' noro' rombonganna beliau-beliau nyabis ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mandhâr èrajhekkèyana sareng Allah. Terros, lanjut, panitia ghellâ' mator ka'dinto pabâk lanjhâng. Karna mangkèn nèka teppa'na bâktona lanjhâng, dhâddhi pabâk lanjhâng jhâ' dâ'-pendâ' ghâllu ca'na. Ghi kaulâ ngoca' kèng è dhâlem atè, èngghi ta' napa, kèng bitonganna kodhu pateppa' ghi engko'. Bukan iyâ, Pa'. Èngghi ta' èngghi? Enten akandhâ panitia. Tenang, santai, bercanda. Nyamana aghâjâ'. Ter bânnya' rajâ manfaat bân barokana è sèyang arè samangkèn. Para rabu, para tarètan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. "Saya'ti zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi panèka, para tarètan, bhâkal dâteng neng è akhèr zaman panèka, sè ka'dimma orèng-orèng panèka bhâkal buru dâ' ka para ulama bân bhâkal buru dâ' ka orèng-orèng sè andi' èlmo. Bilâ ghânèka akhèr-akhèr zaman? Akadhiyâ bilâ? Akadhiyâ è saat-saat samangkèn. Abâ' panèka è saat mangkèn ampon maso' dâ' ka zaman akhèr. "Ma min zamanin illa ba'dahu syarrun minhu." Tadâ' sèttong zaman sè salastarèna panèka lebbi jhubâ' ètèmbhâng sabellumma. Nèka jhâman-jhâman akhèr è saat mangkèn, para tarètan, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Abâ' panèka jhât lakar sebagai orèng towa kodhu ongghuwân ongghu ngolowaghi abâ' khusussa kong-langkong ngolowaghi pottra-pottrè kita sesuai kalabân tuntunan-tuntunan bân sesuai kalabân visina Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karna panèka sè bisa ngèbâ kasuksesan, kaontongan, bân kasalameddhân, sarta kabhâjjhrâ'ân abâ' sebagai orèng towa. Mon ngolowaghi ana' poto kaulâ sareng ajunan ka pesantren, ngolowaghi ana' poto kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dâ' ka madrasah diniyah, panèka termasuk salah satu olowan sè sesuai kalabân ajaran-ajaran, burughân-burughân, lalampan-lalampanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Malar moghâ pottra-pottrè kaulâ sareng ajunan sadhâjâ panèka dhâddhiyâghi ana' sè salamet dhunnya kantos akhèrat. Mangkèn nèka para tarètan bâdâ neng è akhèr zaman. Sè ka'dimma dhâbuna Kanjeng Nabi, akhèr zaman nèka bânnya' orèng panèka buru dâri ulama. Bânnè masemma', buru. Bu. Tao ka buru? Ka berka' ro. Ro buru. Buru dâri ulama. Nèka akhèr-akhèr zaman, para tarètan. Empèyan onèng, ma' ta' èngghiyâ, coba pon. Coba ghi' bân kèr-pèkkèr è sa'at-sa'at samangkèn. Ngonjhâng kèyaè bân ngonjhâng artis kemma bânnya' sè hadir? Jhâ' lècèk. Lècèk. Coba artis, otabâ Inul Daratista sè dâteng. Biyâ. Mon ta' nombuk, ta' kabuwâ', sampè' notop jhâlân jhâ' ngoca' kaulâ. Èngghi ta' èngghi? Èngghi anapa? Karna mangkèn bâdâ neng è akhèr zaman, para tarètan. Lambâ' ghi' jhâmanna KDI, empèyan onèng? KDI rowa, KDI, tao? Sèra sè onèng? Kacapo' ka jhâmanna KDI rowa. Arowa sè dangdut rowa, Pa'. Sè dangdudân rowa lambâ'. Ghâruwa, para tarètan. Setiap obâng maso' ketika nyetel channel ghânèka, ghânèka 4 miliar. Padahal sè ètengghu napa? Ajogèt. Èngghi ta' èngghi? Ajogèt, para tarètan. Lambâ' bâdâ sè KDI ghânèka nyamana sèra? Yuli, orèng Situbondo. Kanapa? Kaulâ onèng, kaulâ rèng Situbondo. Wuh, lambâ' para tarètan ketika jhâmanna KDI Yuli ghânèka, neng è Situbondo nèka, bannerra Yuli nèka pola mèsa Situbondo pola, Bu. Èngghi, sa-Situbondo nèka. Dâri sakèng bânnya' pendukungnya. Napa dukunganna? "Semoga menang." Ngoca' è dâlem atè, "Dâr kala'a bânnya'." Dâr kala, dâr kala'a. Bo, bâjârânna para rabu, para tarètan sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi luar biasa. Coba empèyan mon ghun pèra' ngonjhâng kèyaè, palèng mon 100. 100. Ta' padâ napa kèng akhèr zaman, para tarètan. Nèka samangkèn nèka bâ'-abâ'ân bâdâ neng è akhèr zaman. Tuntunan panèka èkala'aghi kalabân tontonan. Bânnya' rèng-orèng panèka pangalèburrâ mangkèn lèbur ka tontonan ètèmbhâng tuntunan. Arapa? Dâpa' pon dâ' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orèng nèka bhâkal buru. Dâri kamma? Dâri para ulama, para rabu, para tarètan sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Empèyan èngghi, mon saompamana madâteng-dâteng artis-artis akadhi ghânèka, sanyanyèyan nèka para tarètan, salagu, ta' dâpa' salagu mungkin, sanyanyèyan, sanapa? 40 juta. Coba ngonjhâng kèyaè, bâdâ kèyaè sè 40 juta? Tadâ', èman justru sè aberri'â 10 juta. Èngghi ta' èngghi? Mangkana ustad-ustad kèyaè-kèyaè ros-koros. Ros-koros. Ma' ta' korosa para tarètan, èngghi jhâ' pon enga' ghânèka. Anèka mangkèn pon dâpa' dâ' ka zaman ghânèka pon dâpa' sesuai kalabân dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Neng è Jakarta, neng è Jakarta nèka lambâ' bâdâ para tarètan maso' ka TK nèka pendaftarannya berapa? 8 juta. Hu, kan? Jhâ' rèng empèyan nèka gratis malolo panèngan neng dinna'. Bângkè, 8 juta. Ghun maso' uang pangkal nèka berapa? 8 juta. Ghuruna panèka sè ngajhâri para rabu, para tarètan sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, èngghi ghun pèra' napa èajhâri nyanyian, roh? Napa nyanyian sampèyan? Arowa nyanyian-nyanyian sè ta' patè bhendher. Sè ngajhâri korang ajhâr ka ma'ajun karowa. Napa onèng sampèyan? Ghâruwa. Burung kakak tua hinggap di jendela, nenek sudah tua, giginya tinggal. Kan ngajhâri korang ajhâr ka ma'ajun nèka. Bâdâ polè sè goyang kanan, goyang kiri, rowa apa nyamana rowa? Hah? Napa? Boh, bargoy ca'na. Bânnè bargoy, Donald Bebek, roh. Goyang ke kanan, goyang ke kiri. Bâjârâna bârâmpa para tarètan? 1.700. 1.700.000. Coba ghuru ngajhi. Coba ghuru ngajhi, Ustad, coba. Bâdâ? Tadâ'. Ya, kadhâng-kadhâng mon ru-ghuru ngajhi rowa mon Ustad, kadhâng ghun pèra' èberri' sanapa? 2.000. Bâdâ? Bânnya'. 2.000. Sè la ghânèka bâdâ kalèdhighânna. Èontallaghi, kalèthak, adâ. Maso'a ka sowarghâ dâ' emma. Lèbâdhâ dâ' emma, Pa', lèbâdhâ dâ' emma, Bu'. Nèka pon Bapa' dâ' ka akhir zaman. Panjhennengngan ka'dinto saompamana ju kemmè bâdâ neng è terminal ghânèka mon sakalè akemmè maso' ka jeddhing ghânèka sanapa? 2.000 mon du kalè. Ghânèka mon ta' cercer, mon cercer. Bârâmpa èbu ghânèka? Mon aberri' ka ghuru ngajhi, sakonè'. Aberri' ka ustad, sakonè', 2.000 kadhâng ghenna' bi' kalèdhigânna, èontallaghi kalèthèk, èko. Ma' ta' bangkrut, ha? Nèka pon dâpa' dâ' ka akhir zaman, Pa'. Nèka pon dâpa' dâ' ka akhir zaman, Bu'. Bânnya' orèng panèka ta' lebur bân buru dâ' ka para ru-ghuru, para olama, tapè bânnya' orèng nèka senneng dâ' ka bur-leburan. Mèlana dâri ka'dinto, tuntunan panèka dikalahkan kalabân tontonan. Mèlana dâri ka'dinto, abâ' panèka jhât lakar kodhu ongghuwân ongghu, fokus abâ' panèka kodhu lebur hadir ka pangajiyân akadhi è sèyang arè samangkèn panèka, panèka termasuk salah satu sè bisa ngecces abâ', ma'lè abâ' panèka salamet, ma'lè abâ' panèka dhâddhi orèng sè ontong, orèng sè bhâjjhrâ è dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Thank you. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, para rabu, para tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, mangkèn nèka pon bâdâ neng è akhèr zaman. Anapa? Karna bânnya' rèng binè' panèka.